Ay, Ate Tina, happy birthday! Salamat sa pagiging senior namin. Tsaka, God bless you. Wait lang, ayaw. Kuya Randy! Kuya Randy, dali! Dali ah! Hi, Kuya Randy, happy birthday. Miss ka na namin. Tsaka, salamat sa pagiging kuya sa team. And yeah. Yeah. Okay. Pare! Ate Evie! Salamat sa pagiging Ate! na kuya. Pwede na, ate na kuya. Kuya na ate. O sige, bahala na. Tsaka, salamat sa pag-aalaga sa amin, sa batch namin. Yay! At pagiging, ultimate designer ng team. Yeah! Yun lang. Birthday message mo sa sarili mo. Birthday message ko sa sarili ko. Sige. Hi, Ina! Happy birthday! Hindi mo seryoso! Stay pretty always. Sabi ni Pia, ang ganda-ganda mo daw. Yun lang. Yeah.